Kaläŋ, mal ma gɔaa ji̱ Kuɔth, canɛ Kuoth Nhial luɔc tɛth lɔaac kɛ canɛ ben, cɛ kɔn nööŋ kä cäŋ in rɛwdɛ kä Sabbath School study ni mi te kɔn thi̱n. Luɔc kɛ Kuoth Nhial tɛth lɔaac kɛ kui̱dun yɛn diaal, yɛn nɛy diaal ni la guic yɛn video ni ti kɛ guic yɛn ruac Kuɔth. Nɛmɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci Kuoth Nhial a rialikä kɛ ɣöö bi kɔn nyuak rɛy ruacni Kuɔth kɛ jɛ. Rɛy cäŋ ɛmɛ, tam mi bi kɔn ben bo̱th kɛ Bible study, ɛ Elder ɛn, Elder David Kɛk, bɛnɛ kä Gambɛlɛ, kä diɛw ŋäc kɔn jɔw David Kɛk kɛn ɣöö ram kɛl mi ci Kuoth ɛ use ɛlɔ̱ŋ kä jɛ thok dee yi̱ rɛy ruacni kɛ. Ŋäc kɔn ŋi̱i̱cɛ kɔn ni ciaŋ kä lacni kɔn, kä ciɛ nyɛn the first time bä walɛ ni wä bɛ te kɛɛl kɛ kɔn. Elder David, ɛn dee lar ɛ welcome. Guayɛ a liak tekɛ Kuoth kɛ gua̱a̱th in cɛ ka̱m kɔn walɛ. Ya lar kɔ ti lɔaac lo̱ŋ kɛ cɛ nyɔk mi no̱ŋɛ kɛ bä ben gua̱a̱th dieny duël gɔr, bok duël gɔr ca̱ŋ lɔŋ ni mɛ. Nhɔkä jɛ lo̱ŋ kɛ ta̱a̱n cɛ liŋ jɛ. A liak tekɛ Kuoth kɛ cäŋ ɛ pan i̱ ci kɔn liŋ kɛ ni̱n ti nhiam, ni̱n ti ci duɔth nhiam. So kɛ ni̱n ti gɔw lo̱ŋ kɛ kui̱dan. Thuɔ̱k wä bä kɔn kä cäŋ ɛmɛ, cäŋ in bi kɔn diany in walɛ. Cäŋ kärɛw wä kɔn kɛ wä nhiam rɛy ŋi̱i̱cä min ca gɔ̱r i̱ kɛ diɛɛt Kuɔth, kɛ diɛɛt Kua̱r ni Kuoth rɛy wec mi dɔ̱diɛn. Cäŋ ɛmɛ, banɛ ciök ti tɔt bi kɔn kɛ kuɛn thi̱n, kɛ ciök ti gɔw. Min ca gɔ̱r ala min yieen ŋi̱i̱c in banɛ liŋ walɛ kɛ jɛn cäŋ kärɛw ɛmɛ. Mi ca gɔ̱r i̱ thok kɔkɛ liɛth. Kiɛ thok kɔkɛ liɛth jɛn. At death's door. Ɛ kɛn kɔn ti diaal ni kuɛn. Canɛ la̱ŋ kä mi duŋ ti̱i̱t. A liak wä kä ji̱ Kuäär Nhial kɛnɛ piny kɛ kui̱ gɔɔydu kɛnɛ nhökdu min thil pek kɛn ci ka̱m nɛy gua̱a̱r di̱n kɛ bi nɛy cɔal nhiamdu in walɛ mɛ. Kä kɛn cɔl nɛy baaŋ ci nɛy cɔl kɛ bi nɛy riet kɛ bi nyɔk kɛ car kä bakɛ kɛ bin kuɛn. Lɔcɛ tɛth Kuoth dak kɛ ci nɛy cual in gua̱a̱mɛ kɛ bi nɛy jakä yiëëdu min gɔaa kä bɛ cɛr kɛ bi lɛp kɛ bi nɛy min latdi kɛ kɔ kä jɛ bi liŋ. Teni kɛɛl kɔ gua̱a̱th in kuɛn nɛy kɛ thi̱n kä bi ti kɛɛl kɛ mɛth ni kɔ diaal tin liŋ ni kɛ gua̱a̱th in tin tek thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛ ci raan ɛ jek thi̱n. Ŋäcnɛ rial ɛ ji̱n kä jäk ji̱n. Bi cär kɔ diaal lɛp kä bikɛ tuɔm kä riɛt in go̱o̱ri lɛt kɔ. Lɔcɛ tɛth kɔ ci ti kɛɛl kɛ nɛy kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Gua, ce̱tkɛ min cä lat ni wen kiɛ ca lat ni wen ram min ci dämanani ka̱a̱m ciötdɛ cɔalɛ David Kɛk Col. Ta̱a̱ kä Gambɛlɛ. Ciök in bi kɔn kuɛn. Dee kɔn ciök tɔt dee kɔn kuɛn. Kuɛ la wee mi lat kɔn ɛ ŋu. Kɛn kɔn lɔni thiec kuɛ ŋu lat ni mɛ jɛ mɔ. Canɛ ciök canɛ kɛ kuɛn guam cɛk cɛk. Ci kɔn jɛn dit banɛ te thin ɔ. Riet in ca tuɔm kä ŋi̱i̱c in cɔali gek kɔk liɛth. Ŋu lot mɔ. Kä dit cio̱kä 41. Kuɛ la bɛth in kɛl in wä kä bɛth in ŋuandiɛn. Canɛ ruac mi a ca lat thin kɛ din ju lo̱c canɛ ji̱ liŋ. Jɛn tɛth lɔaacä kɛ ram mi ti can. Kä bi Kuoth Nhial kɛ luäk. Kɛ gua̱a̱th cucädiɛn bi Kuoth Nhial kɛ gaŋ. Kä bɛ tëkdiɛn luäk. Kä bɛ kɛ cɔl ni ti ca puth rɛy wec. Kä cɛ bɛ pal yak kä ji̱ tɛ̈riɛn. Bi Kuoth Nhial jueydiɛn woc. Kä mi wä kɛ wä tɔɔc bɛ kɛ nyɔk kɛ jiec kuli. Tin tɔɔc tin cikɛ tɔɔc thin. Duundɛ ɣöö kɛ kui̱dä bä ruac ji̱ a Kuoth Nhial a lɔcdi kɔckɛ kuɛ pälikä kɛ ɣöö cä ji̱ lät kɛ dueer. Nɛmɛ jɔw kɛɛl kä jiöth in go̱o̱r kɔ li̱eŋdiɛn kä bukdiɛn. Ci jɛn nɛmɛ kärɔadɛ mi kɛm kuɛn kɔn buk kɔn tɔ̱diɛn. Banɛ rɔ kulɛ thiec ci ŋu lat nɛmɛ jɛ mɔ. Dit cio̱kä 38 kuɛ la bɛth in diɔ̱kdiɛn wä kä bɛth in wärɛwdiɛn. Bɛ nyɔk ni kɛ mi kuɛn jɛ bok pɛth. Ruac mi gɔaa lat mɔ. Kä mɛn iliŋ bɛ. Jɛn i̱ ko̱ ci tëëdä thiäŋ kɛ rik. Kä ci tëkdä thiak ni kɛ kɔaak. Ɛn ca kuɛn kɛɛl ni kɛ nɛy tin bi wä kɔk. Ɛn cä cu ci ni kɛ ram mi thil wääk. Ca pɛl ci ni kɛ ram mi ci li̱w. Ci ni kɛ ram mi ca näk mi ca tua̱a̱ rɛy kɔkä. Cä ci ni kɛ nɛy ti ca pa̱r wëë, nɛy tin ci lɛ yop. Ciɛ cu la̱th ni rɛy kɔaa kunyä mi luäŋ luäŋ. Ciɛ la̱th ni guäth mi luäŋ kɛ col. Ci ŋɛɛnydu thia̱k ɛlɔ̱ŋ kɛ, kä ci muaŋdu ɛ kum ɛ dur. Ciɛ jakä ba̱ny kɛ piny amänikä, kä ciɛ cu jakä mi lökä ɛ kɛn. Ca cu gak rɛy gua̱th mi ca rɔ dee mi kual thi̱n. Ɛn jɛɛnɔ. Ɛn jɛɛnɔ. Kä bɛth 9 ɛ jɛn ci nyinkä lɛ nin kɛ kui̱ pɛrɛ. Kä ɛn la cɔal ni ji̱ lo̱o̱ Kuoth Nhial ni ciaŋ. Ɛn thar a tet kä nhial palɛ ji̱. Ji̱n la nyuth nɛy tin ci li̱w i̱ ga̱a̱c kɛ naath. Kä dee nɛy tin ci li̱w ji̱ puany. A dee nhökdu min thil pek ku lat rɛy kɔakni kunyä. Kiɛ dee ŋa̱thdu lat gua̱thni nɛɛni tin ci da̱k. Kä bä lät ku tin ga̱a̱c kɛ naath ku ŋa̱c rɛy muɔth. Kä ba lät tin ga̱a̱c kɛ naath ku ŋa̱c rɛy muɔth kiɛ ba luäk kɛn du ŋa̱c muun nɛɛni tin ca pa̱r wec. Jɛ ruac in ca lat nɔmɔ kä Diet Ciök kä 68 bɛth 9 kä bɛth 12. Mi ji̱n kuɛn Diet Ciök 200. Diet Ciök 200 kɛn buɔ̱ŋnɛ kɔn tin banɛ kuɛn ŋuamɛ kä banɛ cɛr kɔn banɛ lat piny thi̱n. 200 kuɔl a bɛth 9 wä kä bɛth 5 kɛnɛ bɛth 11 kɛ bɛth 23 kɛ bɛth 24. Bɛth 9 wä kä bɛth 5 jɛn i̱ kööl a ni̱n kä cua thuk i̱ yut cɛ ni kɛ tol. Kä pɛt cɔwkä cɛ ni kɛ mac. Kä lɔcdɛ cɛ ŋɛɛrɛ yɛ kööt cɛ ni kɛ juaac. A ca pal, a ca pal ruëëc, a ca pal ni mi̱eth ruëëc. Kä kɛ kui̱ jiɛth lɔaacdä puɔ̱nydä thuk a ci duɔth ni guɔ̱p puɔ̱ny cɔwnikɛ. Mi ji̱n kɛn bɛth 23. Jɛn kä ci Kuoth ɛ jak kä thil luaŋ. Ɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛ ŋuɛɛt cɛ ni̱n tëëkädɛ jak ɛ cɛk. Bɛth 24 jɛn kä cua wee a Kuoth. Cua naŋ ɛ ŋuɔ̱t ni̱n tëëkädɛ. Jɛ ram min thuk ni̱n tëëkädu ri̱c diaal. Jɛn ɔ. Mi ci kɔn ɛ kuɛn kɛn cök da̱ŋ diɔ̱k ɛ tini. Aŋu liŋ kɔn ɛ thi̱n ɔn tɛmɛ. Mi kuɛn kɔn Diet Ciök 41, 68, 200 kɛnɛ bɛn kiɛn ti kɔn kuɛn. Aŋu lat kɛn ɛmɔ kɛn ciök ti ca luay ti. Kä ca rɛ tiɛk dudi kɛ mɛ ca lat ɛn tɛmɛ. A thuɔk pany lɛr kɔn ɣöö min lat kɛn wanɛ mɛ a pal. Ciɛ mi dɔ̱diɛn. A pal kiɛ ruac kɛ kui̱ luäkä. Go̱o̱r raan ɣöö dee luäk jɛ kɛ Kuoth. Ram min kɛ di̱i̱n. Go̱o̱r ɣöö dee luäk jɛ kɛ Kuoth. A pal mi ci gua̱ndɛ cuuc pany, gua̱ndɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ. Ɛn tɛmɛ mi ruac raan cucä ce̱tkɛ nɔ. Dɔ̱ŋ dee kɔr thiec rɛy tɛɛk dan i̱ ɛŋu jak Kuoth ram mi thil duer kɛ ɣöö bi cuucä. Ram mi kui̱ny ŋu. Ce̱tkɛ min ci kɔn ɛ kuɛn kä bɛth in diɔ̱ɔ̱diɛn. Ɣöö ɛn ca tiam rik. Kä tëkdä cɛ wä ni gäk ɛ liɛth. Ɛŋu luäk ɛ kɔn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Mi kuɛn kɔn ɛn ciöök mɛ kiɛ ɛn cäŋ mɛ walɛ mɛ. Dɔ no̱ŋ kɔn cɛr ti gɔw ti ŋuan kä no̱ŋ kɔn thiecni ti ŋuan. Duŋni ɣöö luɔcdiɛn kɛɛl kɛ ruaadɛ. Ɣöö Kuothdan jɛn tëëk nhök mi thil pek. Kɛn ɣöö wä wän cieŋ kɔn thi̱n ni dɔ̱ tëëk rik. Pal kɛ raan nɛ mɛ ci kɔn kuɛn kɛn ciök tini. Nyothɛ jɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö Kuoth cäŋɛ kɛn gaat kɛ bä. Ci kɛn kɛn kä cuɔ̱c in jek na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nyimandan nyɛl kä ciök in nhiam. Ci kɔn jek kä cäŋ i̱ ci wä. Gaat Kuɔth ci mi ruac kɔn ɛn tɛmɛ kɛ kɔn gaat Kuɔth kɛ kɔn nyiee Kuɔth. Cuc kɔn ɛlɔ̱ŋ banɛ dhil tek ti bi kɔn dhil cuc. Kä cɛ ɣöö kɛ kɔn gaat kiɛ kɛ kɔn nyiee Kuɔth cɛ woc. Kɛ ɣöö pal ɛn ci jɔɔc kä cɛɛkdiɛn. A pal ram mi tekɛ maar kɛ Kuoth. But a pal ram mi cuc. Jɛn te ɣöö cä thil buɔ̱m, ci puɔ̱nydä kööt, cä ci ni kɛ juaac, cä mi̱eth cɛ thɔl. Ca kuɛn kɛɛl nɛy ti ci li̱w. Cɛ rɛ ram mi ya tɔ̱a̱c kɔ̱kä, ca lo̱k ɛmɛnhikä. Mɛnɛ kɛ guic. Ruac ram mi tekɛ maar kɛ Kuoth mi jɛ kɛ ɛ gat Kuɔth kiɛ nyaa Kuɔth. Cɛ tin cucɛ cɛ kɛ dee latdɛ. Mi tiekɛ mi dhalɛ mi cucɛ cɛ dee lat nhiam Kuoth. Ɛn min go̱o̱r kɔ liɛŋdɛ jɛn. Wan ŋäthkä dee min cucɛ dee lat nhiam Kuoth. Dee min dhalɛ dee lat nhiam Kuoth. Dee lar ta̱a̱ kɛnɛ mɛ näk buɔth cä niɛn pan kɛ buɔth kä cä lɛ but walɛ. Cɛ moc juey cɛ wä duel lual kä ka̱n 10 wä jek. Nɛmɛ cɛ tɛk ko̱k cɔ̱ɔ̱ni kɛ pɛth ŋuan cikɛ cɛ mal thuɔ̱k. Ɛn te gatdä kɛ nɛmɛ te nyaatdä kɛ nɛmɛ. Ca lo̱k ci ni gua̱c kɛn ɛ ŋuŋ kä ta̱a̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ca mac kɛ luk gua̱a̱ luɔ̱k. Kɛn ti diaal ce̱tkɛn te tɔ̱ raan kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ dee kɛ la̱t. Mɛn kulɛ gua̱a̱ thi̱n te ɣöö la raan kɛ ŋu. Ce̱tkɛ ta̱a̱ ci kɔn liŋ kä cɛɛkdiɛn kiɛ kä kɛɛdiɛn. Cɛ lɛni kɛ rɔɔdɛ kä cɛ lɛni kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Cɛ rɛ mɛn la gatdu kiɛ nyaadu la bee kä ji̱ ba ca mac kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ɛ ŋak kiɛ nyiŋu. Ɛn ɛn tɛmɛ ta̱a̱ kɛ nɛmɛ duel gɔ̱rkä mac kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kɛ jɛn di yɛ luäk. Ca lɛl ni, ca lɛl ni ta̱a̱ kɛ nɛmɛ mi te jɔ̱ɔ̱r go̱rkä nɛmɛ kɛ. Mi ci gatdu kiɛ nyaadu kɛ lɛt ji̱ di marun guic di. A thuɔk pa̱ny cäŋ te kɔn kɛ kuak bi gaat kɔn rɔ bi ŋɔak dhil go̱r kä kɔn. Bi kɛn dhil thiecni kɔn kɛ ŋäc kɛnɛ kɛ kɔn tekɛ luaŋ tɔ. Maran kɛ Kuoth bä cɛ kɔn gaŋ kä tin dee kɔn cuc. Kä cɛ kɔn guok i̱ raan ci bäkɛ. Cɛ kɔn guok i̱ raan ci bäkɛ. Dee ket dee kɔn jɔw ram min kɛ din guic ci bɛlɛ Kuoth kɛ tin diaal in ci tuɔɔk. Duni ɣöö mɛn go̱r kɔn kä dee kɔn ŋa̱c rɛy ruacdɛ nɛmɛ. Ɣöö latdɛ ni ŋa̱thdɛ kɛ luaŋ in dee Kuoth ɛ ka̱m jɛ kɛ ben raar rɛy rikä. Dee raan tekɛ juey mi ci gɔaa mi lo̱k thuɔ̱k. La Kuoth ɛ thieci kä cɛ mal thuuk. Dɔ̱ŋ dee raan ɛ car bä kä Kuoth ɛŋu cɛ dueer ɛmɔ. Mi cu jueydɛ jɛny puɔ̱nydɛ nɛmɛ ɔɔn ɛ thuɔ̱k pa̱ny ta̱a̱ŋ gua̱thni. Dee raan ɛ tekɛ juey kiɛ kɛn rik ti kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ dui̱rkɛ. Ban min go̱o̱r kɔ liɛŋdɛ gua̱a̱mɛ ɣöö cäŋɛ kɛn juath bä. Kɛnɛ cuɔ̱cni tin gööl tin la kɔn jɛk. Cikɛ kɛn diaal bä tɔ̱ni ɣöö tëë mi ci kɔn dui̱r. Duundɛ ɣöö min go̱o̱r Kuoth kärɔadɛ ɣöö mi ci kɛɛdiɛn cɛ ciöt gua̱a̱mɛ cɔɔl ɔ Kuoth. Cɔɔl ɔ Kuoth gua̱a̱rdiɛn ta̱a̱ kɛ riɛk ɛmɛ. Cɛ ce̱tkɛ juaac ɣöö dee jakä ɣöö bɛ gɔaa. Mi cɛ rɔɔl ce̱tkɛ juac a Kuoth la nhial la ja̱ ŋun ɔ. Kuoth ŋun nhial mi la juac a jakä ɣöö bi kɛn gɔw. Kɛn a wä thiec rɔɔdiɛn. Cäŋ ci tëkdɛ wä ni gekä kɔɔkä ŋotdɛ. A Kuoth dee tëkdɛ nyɔk ɛ käm raar ɛ gekä kɔɔkä ɛ ben nööŋ rɛy tëëkä. Mi bi gɔaa nan liaa. Bëë kɛ kui̱ dueer kɛ mɛn jɛ lat kiɛ bëë ɣöö jiɛk ɣɔw. Ram min tekɛ lua̱ŋ in ci kɛɛdiɛn i̱ ŋic kärɔa min dee a luäk kɛ dee a ka̱m raar rɛy kɛ nɔmɔ. Ɛ jɛn Kuoth. Ɛ jɛn Kuoth. Mi kɔn kuɛn kɔn ciök 38 kä bɛth 6 wä kä bɛth tin kɔ̱kiɛn tin ca nyɛl. Thilɛ mi ci kɛɛdiɛn ilat ɛn ɣöö i̱ diaam min jak riɛkdɛ kä ɣöö bɛ tuɔɔk. Lɛtdɛ ciɛ kɛn tin diaal in ci jakä cuc mɛn i̱ thia̱kdɛ kɛ lia̱a̱ mɔ. Dikɛ jɛ baaŋ. Mi ci raar rɔ car nɔnɔ. Ɣöö te dɛ̱ŋ da̱r ɣöö tekɛ thi̱n. Kä kɔn ji̱ ŋäthä diaal, watkɛ diaal. Mɛn ni wun. Ciɛ kɔn ni kɛ li̱w nɛm. Mi ci riɛk ben kä ji̱ mi la car i̱ ɣöö bëë i̱diɛn. Ɛŋu cä la̱t ɔ? Ɣɔn Kuoth bä cɛ kɔn moc kɛ lua̱ŋ cärɛ mi dee kɔn cop bä mɛni ɣöö di yi ŋa̱c bä puc thilɛ mi dee nɛmɛ cop. Mi ci la̱t kɛ ɣöö ŋɔaani bä Kuoth kɛ jakä ɣöö cu tëë thi̱n mɛni ɣöö mi la ciën kä ji̱ dee ni ben kɔɔru. Kɛ ɣöö ci mi jiääk mi ci nɛmɛ ci la̱t. Ŋäc kɔn ɛn nɔmɔ rɛy ciɛŋ kä ciɛŋ kɔn ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi cieŋ in tha̱a̱ŋ nath jiäk bi duecdɛ bä bɛ dhil ben kä ji̱. Tëëkɛ mi jiääk mi lätdi bi Kuoth lɔcdɛ jiääk bɛ yi gueny kɛ ɣöö bi duec ɛmɔ bi jɛ. A tëë thi̱n duundɛ ɣöö kɛ gua̱th ti banɛ jɛ jek thilɛ mi cieen ɛmɔ mi canɛ la̱t. Kä ci riɛk ben kä kɔn. Ɛ jɛn nɔmɔ ku la ja, ɛ jɛn nɔmɔ ku jɛ la ja bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ rɛy tëëkdan. Mi ca kɔn, mi ci cup lɔcdan te kɔn rɛy rikä mi kui̱c kɔn tukdɛ. Mi cië thil mi dee tuɔɔk kɔn kɛ jɛ. Ban ŋot ɛ kɛ din lät ɛ jɛ kɔn ɛ gɔaa ɣöö dee kɔn min cuc kɔn lat. Duundɛ ɣöö ram dee kɔn wi̱i̱ nhiamdɛ. Ɛ ɣöö ŋɛɛth kɔn ni wi̱i̱ kä ɣöö bi raan complain kiɛ ku kuɔɔk i̱ cuc nɛmɛ kä ca cop ni gua̱a̱m mɛ kä ti nɛmɛ nɛ. Nɔmɔ kä ruaadɛ bä wa ŋa̱th. Ɛ ŋa̱th. Ci raan bi guic ɛn ɣöö nɛnɛ mi cä ti diaal cu la nhiam Kuɔth tin ŋɔ̱ɔ̱ŋä i̱ cɛ cie cɛ thil ŋa̱th. Ɛ ŋa̱th puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö cikɛ lat nhiam raadɔ diɛn, lat ikɛ nhiam guur mi ŋäc ji̱ leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Cɛ rɛ mi dee duer ɣöö mi dee raan lɛ jiɛɛn wi̱i̱ kɛ lat nhiam gua̱th mi dɔ̱ŋ ci luäk dee jek thi̱n. Kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱th la di nyin ku thi̱n ɔ, jɛn gua̱a̱th ŋääth i̱ dee luäk ben thi̱n. Kɛ di̱n kɔn nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p cɛk mi ce̱tkɛ mi ci kɔn nɛn ɛ tɛm. Dit ciökä 38. Bɛth in bäkɛliɛn. A wä kä bɛth in bädäkdiɛn. Mi kuɛn kɔn. Jiök ni kɔn nɛnɛ. Ciɛ cu lath ni rɛy kɔaa kunyä mi luäŋ. Kä ciɛ lath ni guäth mi luäŋ kä col. Ci ŋɛɛnydu thiak ɛlɔ̱ŋ kɛ, kä ci muaŋdu ɛ kum ɛ dur. Ciɛ jakä ba̱ny kɛ piny ɛmɛnhikä, kä ciɛ cu jakä mi lo̱kɛ ɛ kɛn. Kä ca cu gak rɛc guäth mi cä rɔ dee luäŋ pal kuil thi̱n. Ɛn jɛɛn ɔ. Ma kuɛn kɔn ma gua̱a̱th mɛn tɛmɛ, ɛ ruac ram mi cuc, kä kɛ di̱n, ɛ cuɔ̱c mi ci bal. Mɛn kulɛ gua̱a̱th thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛn tɛmɛ, mi kɔn i̱ car kɔn ɛ cuɔ̱c ram mi gua̱n, mi thilɛ mi bɛlɛ, mi thilɛ mi dee duäc kɛ jɛ. Dee kɔn thur ni mɔ dee ben wi̱i̱dan ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ guiecdan kɛ ciaŋ Yecu Kritho, kɛnɛ cuɔ̱c Yecu cuc kɛ jɛ. Kɛ kui̱ dui̱rkä mi cia duerɛ. Nyɛn ɛmɛ nöŋ kɔn. Duer mi cia duerɛ. Cɛ Yecu Kritho cɛ cuc. Kä thilɛ mi dɔ̱ŋ mi nɛn kɔn thi̱n, nɛn kɔn ni nhök Kuɔth in ci rɔɔdɛ wany. Kuoth rɔɔdɛ jakä cuc ɛlɔ̱ŋ. Ɛ lɛny cuɔ̱c in dee cuc kɛ kɔn. Kɛ bɛ kɔn kulɛ kɛn. Mi ci cuɔ̱c ben kä kɔn. La mi ce̱tkɛ cɛ rɛy tëëkɛ mi nɛn kɔn rɛy Kuɔth. Ci kɔn i̱ bar rɔ̱dan kä Kuoth, i̱ wä ni kɔn kä jɛ, kä bi kɔn ŋot te kɔn kɛ ŋa̱th. Kiɛ mɛn jɛ kɔn kä rɔa dee kɔn la̱t kä rɔa wä bi kɔn dhil cɔl jɛ. Jɛn duɔɔp kä rɔa. Jɛn luäk kä rɔadɛ, wä bi kɔn dhil wi̱i̱ nhiamdɛ. Wä jɛn ŋäc kɔn ɛ jɛn lɛl ŋu. Jɛn te ti diaal, te kɛ piny däm. Kɔn dhil wi̱i̱ nhiam Kuɔth. Cäŋ te kɔn kɛ riɛk mi ci kɔn naŋ ni gek kɛ kɔɔkä. Banɛ wi̱i̱ nhiam Kuɔth. Wä ŋäc kɔn ɛ jɛn te luaŋ kɛɛliw tëë kɛ jɛ mɔ. Ciökɛ mɛ jɛn göörä mɔ bä gɛk kɛ jɛ. Bɛth 1 kɛnɛ bɛth 2. A Kuoth Nhial. Ɛ ji̱n Kuoth kɛnɛdä. Ɛn bä cɔl ni ji̱ kɛ cäŋ dɛɛr kɛnɛ wäär. Ku palä mal ni liŋ. Kä gäŋ ni ji̱thdu. Gäŋ ji̱thdu kɛ wi̱i̱dä. Ɛ ciökɛ 38 bɛth, ciökɛ 38 bɛth 1 kɛnɛ bɛth 2. Sorry. Mi ci kɔn tekɛ mi cuc kɔn. Ni duɔ̱ɔ̱r cuc kɔn. Bandɛ riŋ kä Kuoth. Kɛ ɣöö jɛn te ti diaal tekɛ piny dämɔ. Man ku la thiec bu thiec rɔɔdu. Kä bä thiec rɔɔdä. Ɣöö mɛni ciaŋ Jesus mini car. Mɛni ciaŋ Kua̱r ni Yecu mini car. Kɛnɛ cuɔ̱c ëë ci cuuc kɛ jɛ. Mɛni ciaŋ Yecu mini car kɛnɛ cuɔ̱c ëë ci cuuc kɛ jɛ. Car min ca la̱t Yecu wi̱i̱ jiath kɛl bɛr. Kɛnɛ cuɔ̱c in cɛ jek kɛ kui̱ duerä. Dee thuɔ̱k kä ɣöö ci Kuoth rɛy Kritho cuuc ɛ leny cuɔ̱c in cuuc kɛ kɔn diaal. Nɔmɔ derɛ ŋa̱th da̱ŋ rɔm thi̱n di kɛ gua̱a̱th in cuuc kɔn kä te kɔn rɛy ri̱ŋni. Cuɔ̱c Yecu Kritho min ci bɛc ɛ leny cuɔ̱c in cuuc kɛ kɔn. Dee ŋa̱th da̱ŋ derɛ rɔm thi̱n di gua̱a̱th in te kɔn rɛy ri̱ŋni. Kuäär bɛ te kɛɛl kɛ kɔn. Biɛ wä loc rɛydu kä bɛ loc rɛyda. Palnɛ. Liɛŋ mi di̱t wä kä ji̱ Kuäär nhial kɛn piny kɛ ɣöö nɛy bo̱th rɛy min in tɔt thi̱n. Duundɛ ɣöö cuɔp luaac kɛɛliw. Kui̱ kä mɛ ci tuɔɔk mɛn ci lat rɛy ruaacni kukɛ kui̱ ŋäthä da rɛy rikä cuuc nɛy. Kɛnɛ kuɔɔk ti nɛy ka naŋ nhiamdu. Bi nööŋ ji̱n Gua̱di̱n rɛyda kɛ luaŋ Yiëë kɛ ri min gɔaa. Luäŋ nɛy kɛ ɣöö cakɛ bi liɛc jɔɔda. Ba ŋot guic nɛy ni ji̱ ce̱tkɛ min ca nyoth rɛy ruacdu mi rɛl rɔ kɛ thok ram in kɛɛdi̱n. Ruacniku lat kɛnɛ ɣöö nhökdu cɛ rɔɔdɛ gɛr. Cäŋ takɔ cuckɛ. Ɛ nɛy gui̱cni jiath Yecu Kritho cuc thi̱n kui̱da. Kä ŋotdɛ ɛ lat kɛnɛ dak kɛɛliw ci thuk. Kui̱c ɛmɔ ɛ cät ɛmɔ cuŋ rɛyda rɛy ɣɔaa jiɛɛk ɛmɔ. Lɔcdä tɛth kui̱di kɛɛl nɛɛkɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱t. Amen. Amen, amen.